dia giain nangal sari lama alkotuan ay badendang kami bersama ay badendang nema kami bersama kamalang kalakadian jalan kanduang ay kian rumi kamari bedong ay lakian rumi nema kamari bedong bakanda indang sari lama oyama basa bapundo nanakan duang sudaiko basa baba buru ando sudaiko dimati indak rusa oyama oyawa sayang anana kandung adi tiga kananyo ane wa sayang ane ma adi tiga kananyo Ode matu onde mamantu akareson oyala duari indah alalo jonaniko beko diate oto sajo alalo konda jadi onde datu anak kalu buat mandi di lu buat jiko otak mandi onde dabas sualamuko jiko otak mandi nanakan duang basualamuko Depa ipen ajo apa ujang nang kanduang oi di madudu ajo neda wala sama lamko ai di madudu ajo nema wala sama lamko biakalang ilan ayo tabangalan nang kanduang oi asalaiti bang kalayo ayah salai tinggal dedawai bang kalayo. Terima kasih. Oke, sekadang-kadang nyale beri Peter Spanka. Raimatan jangan diminta ajualan kanduang iko kanda nyoan abu janganlah bang beni Tuhan nyampang pandai abang gubar lolan abu jam rajo ya bisa sakan dengan kotaban saluamai oi bakanda tabe sarojo de darlia oi bakura amalam kini lama hujan oi adindin noi sayang kau indah abak nana mulana kandungan ay bacaraya
wa malam kini lanakan duang oi ladin dinoi iko lagi rai matan juang nanakan duang iko oleh sanang oi mandangan nanakan duang oi nanakan duang oi kabu ilai oi nak kagin duang nanakan duang oi tagadean nginabatul ayun nanakan duang oi di manyo oi siropi nan maurang anyolan angkat duang oi Josi Iqbal inyo bakawan lan bujang oi Tuhan nambe tabati atabari tola yudawai de tatampuah oi dilarang nanakan duang oi Tuhan saja indah banirullah duang tuana ai jawalaba reka ditampilan duang oi ladin dinoi saja indah abama dekan duang tuana ai kama badan ai nyolai lakodina ai atuan noi apa ajorong tolong dengarkan nanakan duang oi rangarumah menyuruh pulang nanakan duang oi pulang itu Rudi nana Bapak Hasan nanakan duang oi palang pintu oi nanti nanakan duang oi Pak Jorong oi agi 18 dek leba klasik juga agi 18 tangan pada balik oi pada buang mak di lawi di pantai benda sapulu oi de awak kanjiat nan mancame kasih kainyo besangkui pawi jauh orang lainnya babau oi mak Didiaklah mama di nanare dek mama coba kadanga bakurang awak sama lamko caliak lain dua amak tunan barampe urang bagurau di mungko rumahnya madok ke tepi labuan rumah oi mak dua ngoi
banda sapuluanan minta jam 1 bercerai kita. Samantara dah kucing bata nak mancing mau saya kapia maco. Mak ada banyak kejadian zaman kini mak ije. Banda 10 taluk bayu labuan kapa baraya kawatawi. Enan itu taraga badan joran Jawa ko adobana kapanukanan Jawa juwo janyo hati ai. Ndak ado kandak nan tatagun dang adek mama jale-jale banda 10 iko lagunya. Marato gadang ayam rabun disangkotan 2 kamanate batu baonggok diaraminyo. Oi ko ado dia kana tatagun rela maaf sama lamko. Biala itu ayam makna nyora pun nasayo anak godang nyuma. Dah agak simaran mana mak jale-jale dari dolai ko tiba. De ularale mak dia jogale minta buang buruak tunjang lamu. Mak agak aduang oi kok jadi dia hari kiamat orongan bani kita. Dulu sakit dia kini lah sehat dan dia bercewek juga. Kena tahu jupayo kumbuang Ilya kan jalan dari agam tadi sekali tengah sawalang kok beniru batampian kena tahu dia tirus dengan guru tengah malam cali dari mama jari yang nawa ba itu kusik perhatian kandak kasamo kami bari biala berendang juga lain parangai kini si Ropi nomor awak dimintanya iya jan nomor WA sajo nanakan 2 minta nomor rekening tanyo pulo ragu awak mak deknya nih nyak ujung-ujungnya piti juga. Mak akan dua kandana sama di denangan bertamu sari cendo iko. Asalnya Rudi mak ledape ikan garundang buncit jadi
Oke.